tō pātai nōnawhea i titoa ai au te waiata nei, Tai Aroha. Kare au te maumahara ake ki te, ki te wā i titoa ai e au. Hoi anō, me pēnei taku kōrero, ka haramai te tangata nei a Kēreti Rangi, Kēreti Rautangata ki a au, ki te, te tono i a au kia whakatakotoria au he kupu Māori mō te rangi ka whāia e ia te rangi, ā, ā, taihoa au whakawhānui atu ai tērā kōrero. Ka noho māua ko Kēreti, ā, ki te kōrero ki a māua anō, ā, kātahi ka, ka whakarērea mai te whakaaro rā ki a au, kia titoa e au he, he waiata, Ko te wairua o te waiata nei he kōrero mō tēnei mea mō te aroha. Te aroha ki te tangata, te aroha ki ngā āhuatanga o tēnei ao Māori nei. Nā reira, i konā ka tīkina atu te āhua o ngā kupu e takoto ake nei, arā, ko te aroha anō he wai. Nā, ko te wai e kōrerotia ake nei, he wai manawa whenua, he puna e pupū ake ana i roto i te, i te whenua. Ā, e kore e mimiti tēnei puna. E pērā te āhua o te aroha nei. Nā, ko te aroha anō he wai e pupū ake ana. He awa E māpuna mai ana, kai mōhio koe ki tēnei mea ki te māpuna. Ki te ringiringi mai ngā roimata i ō kanohi, e māpuna mai ana te wai i ō kanohi. Ana, he pērā anō tēnei inā, te āhua o te, o ngā kupu nei, kei te māpuna mai te aroha i roto i te whatumanawa o te tangata. Ā, koia ērā o ngā kupu. He iti te kupu engari he nui te te whakaaro kei roto. Tika. Ā, ka tae ki te ki te wāhi o te mātāpuna, he wawata tēnei. Nō te mea e mōhio ana koutou, mōhio ana koe, ā, ki te āhua o tēnei mea o te aroha. I tētahi rā he aroha, i tētahi rā he kino. Engari ko te wawata kei roto i ngā kupu nei, ko tōna mātāpuna he hōhonu. Ahakoa pēhea ngā kino e puta mai ana i te tangata, kei konā anō te wā e puta ake ai te aroha i roto i te tangata. Ā, ko ia tērā, ko te, ko, i whakatakotoria ai ērā kupu, ko tōna mātāpuna he hōhonu. Ā, ko ngā kupu kei konei e takoto ana mō te āhua ki te, ki te, ki te wā e rere ai te mea. I ētahi wā kua mimiti te puna, engari e kore e mate, e kore e mimiti rawa atu, ā, ka noho waikore noa. Engari, he wā anō Kua kaha te pupū ake o te wai nei i roto i te tangata. Nā, me whakaaro kei koe ki te aroha. I ētahi wā, i te kaha o te aroha, inā kē ngā ihiihi o roto i a koe, ngā, te, te hīwanamana o te kiri i te, i tēnei mea i te aroha. Ā, nā reira, ā, ka tīmata ana te pupū ake anō o te aroha i roto i a koe. Ā, ahakoa pēhea, ā, pēnei anō me te mātāpuna, ā, me te manawa whenua e pupū ake ana i roto i te, i te whenua, kua haere ake te, te wai rā, ā, kua ringiringi te wai ki runga i te whenua. Ko te aroha o te tangata he pērā anō. Ka ringihia ki runga, ahakoa he whaiāipo, ki runga i te whaiāipo. Ahakoa he mokopuna, he tamariki ki runga i ngā mokopuna. Ahakoa ko te hapū, ko te whānau, ko te hapū, ko te iwi, ka ringihia ki runga i ērā. Ahakoa he tau hou, nō iwi kē, nō whenua kē, koinei te āhua o tēnei mea o te aroha. E, he whakanui i tērā āhuatanga o tātou o te tangata, o tēnei mea ko te aroha. Tērā pea he ngāwari ake ki te menemene tō kanohi tēnā ki te whakapukuriri koe i tō kanohi. Nō te mea kei roto i te pukuriri, e kore e kitea e koe te aroha. Arau mōhio mō ētahi, taku mōhio, ko te nuinga o ngā tāngata e kōrero ake nei au, mehemea kei te kino te āhua, kāre i te pai te wairua. Engari mehemea kei te menemene, kei te kite atu koe i te tinana, kei te kōrero mai te tinana ki a koe, he aroha kei roto i taua tinana rā. A koia tēnei, ko te āhua o ngā kupu nei, ā, ko tōna mātāpuna he hōhonu, ā, ina ia ka rere anō, mehemea ka mimiti, he wā anō, kua rere anō, ā, ina ia, kua rere anō, ā, ina anō ia, kua rere anō. Koirā ngā kupu i hoatu ai i te tuatahi, engari e kore e, e tika te, ā. Te rere o te waiata. Ā, te rere o te, o te waiata. Ā, ka tangohia ētahi kia tika ai te, te rere o te waiata. He aha ngā kupu, ā, ina ia anō? Ā, ina ia anō ka rere. Ā, ina ia anō. Ā, ka hurihia te anō rā. Ā, Ka ka hikitia rere te, ā. ki te mutunga o te, Ā, te. ina ia ka, ka rere anō, engari i, i te wā tuatahi, ā, ina ia anō ka rere. Nā reira, e pai ake te takoto o tēnei, tēnā i te mea tuatahi. Ā, ko Ngā tōna momo. mātāpuna he hōhonu, ā, ā, ina ia ka rere anō. He tai timu, i ētahi wā, kua, kua timu te aroha i roto i te tangata. He tai pari, i tērā wā, kua piki te aroha i roto i te tangata. He taiope, pēnei anō i te āhua o ngā whanaunga e tūtaki ana ki a rātou anō. He taiope tēnei. Nā reira kei konei ka ringihia te aroha ki e, e tēnā, e tēnā, ki a rātou anō. Ā, he tai roa, i ētahi wā, He roa e puritia ana te aroha, hei ētahi wā, he roa koe e tatari ana kia tae mai te aroha. He tai nui, ā, kei te mārama noa iho tērā. Tērā pea koinei te whakakopitanga o te, o tēnei mea o te aroha, kāre he mea i runga atu i te kupu nui te aroha. Ā, ko ētahi rā he kupu tautoko i te nui. Ko te nui te mea matua i roto i tēnei whakaaro, i roto hoki i tēnei waiata. Nā reira, ko te, ko ngā kaitito o te waiata nei Taiaroha, ā, te rangi, te rangi o, o, o te waiata nei, ā, ko Taiapu a Wātene me tana hoa me Aroha, Aroha Ōrupe, engari, ā, nā rāua te rangi, ā, nā Kēreti Rangi Rautangata, ā, ētahi o ngā whakaaro, ā, nāku ngā kupu i whakatakoto ki roto. Ā, nā rāua te rangi i waihanga, i. I tango mai rānei mai tētehi atu rangi. Ka. Nā rāua i waihanga. He rangi hou. He rangi hou. Nā rāua ake tēnā, tēnā rangi. Nā reira, he pēnei anō i te, i ētahi atu waiata nei, ka taea te tito he kupu, engari, he nui ngā wā i tuhia au he, he kupu, engari kāre aku rangi. Engari ka hoatu au ngā rangi nei ki ngā mea o ngā kapa haka hei mahi mai mā rātou. Mā rātou mahi mai ngā rangi. Heoi nō tāku e tuhi ngā, i ngā kupu. Atu i tērā, taku mōhio he mea nui mehemea e tai, tairite ana, e tairite ana ngā kupu ki te wairua o roto i te rangi. Otirā, ko te rangi kei te kawe i te wairua o ngā kupu. Nā, e rua ēnei mea e moe tahi ana i a rāua anō. Ā, ki te pai tā rāua moe, ka pai te, te puta o te, o te rangi o, o ngā kupu. Ki te hē te rangi, e kore pea e pai te wairua.